nitwa Kenza, ngiye kubasomera agatabo kitwa Utunyange kanditswe na Marayika Gwiza Michel. Mfite utunyange twiza kandi twinshi, dukunda kuguruka mu kirere tugakinira mu nka. Utwo tunyange ni imyeru, ni twiza cyane. Utunyange tugira ingeso nziza, tungwa neza kandi turakundana. Tugurukira hamwe tukabana mu mahoro. Kambereke n'udushusho turimo. Ngaho bagenzi banjye muzaze kuwa gatanu w'ubutaha turebe ibyo baduteguriye. Muramuke.